Jacob Mantili, uria ni musiasa na achumirite gutetera minister wa urimi Mithika Linturi, uria watiki ni nteto yegie kuritwa gitine kiu. Mantili akiromba Akenya kurungamana noe na maromba. Mantili nagwita na mbere na kuuga Kawira niwe wambiririe kuthukiria Mithika riitwa kagita karia Rais Ruto ariungite Meru, na aria arombete Rais Ruto gutigira Linturi atikwingwa gitine kiu. Jacob Mantiri ni musiasa na kinya mubiashara umunene kaunti ya Meru, na withiritwe akiguika mantuni maingi mono makonene na siasa cia Meru, na ara indi ebumiritie na kwaria na uchamba na witigio bunene ati ndwaa iria irumirite Mithika Linturi, uria ni minista wa mantu megie urimi, yumanitie na ndwaria ciarirue ni ngavana Kawira Mwangaza igita ria ndiunga ya mutongeria mugongo Ndagitari William Ruto kaunti ya Meru mwanjirio wa mwanka uju, na arenda gutara mutongeria uju wa mugongo wamwe na munini wake ibamenye bakaya kurekeria Mithika akathangikua, bakiuga bakaegwatia ngavana Kawira ukaethirwa bagutamba u. Riria William Ruto na Gachagua bari Meru, ririo Kawira anjirie mpango ya kurona Mithika, iria anjirie kwa kwi mitembe ya kuritwa sukari kwa Mithika, kwi sukari gucienjanua, na wa mantu jau mbere ya metho ya Ruto na Gachagua. Ankwenda ubwira Gachagua na Ruto, bukia kurega Mithika akaurwa, bukithwanacia Kawira ni muntu womba ku replace Mithika, ni muntu womba kuroma muntu iita rionthe. Ande bwire, Kawira ti muntu witikika, nontu riria bwari Meru, ibwauaye UDA, na mbua kwi antu bomba ubukacia no a replace Mithika ki siasa yenu ya Kenya Kwanza Meru. Bukia kuulwa bukaura Mithika, Kawira no abutoroka rukiri. Kawira ita njira iria we atethuka iwe, atiumba kuroma musimamo, arwira muntu ungi. Inkuthirikana Mithika, 2022, waitaa kuromba kura, akwira, "Ni kaba inya uria umpe ngavana, lakini niwe President Ruto." Uni nkumenya ndari wa Azimio, ni ndamitite Mithika iita rimwe. Mithika ambira, "Ni Mantili ukia kwithirwa utimpa kura, no a Ruto, kinya yeka ukiompa." Kwi muntu wumba kuroma muntu. Ikubira Mithika akuite miaka iria yonthe itano iria ithirire thirikari ira, mpuru iria aurwe cionthe, auragwa nontu naromia thirikari, naromia Ruto, naromia na Gachagua, erwa athukane abo, akauga ati athukana abo. Kuu ndenda kwira president na deputy president, Meru bakia kuthwania Kawira i muntu wa musimamo, womba kuroma muntu. Kawira ari aikuririra riria wi mutethacia, lakini we ukienda utethio bwake, my friend, butikorwa ubona. Ugwendi bwa kuuria mutongeria mugongo bathi na mbere na kurugama na Linturi kinya gwe, igita riria arungikitwe kiringoni, akienda guchurua nontu bwa mabitia matae make. Ni ndari wa Azimio, na uria unkwililitie nkenda kuija thirikari ya Kenya Kwanza, Waziri Mithika. Guci muntu bomba kwaraniria nwe. Kwou, batu a Meru, kinya baria bari Azimio, bibi umba utureta kiri Kenya Kwanza, Mithika, ti Kawira. Kawira uti muntu areta. Kawira aolela cia akafaindi gake, ukona 2017, uramwitire Jubilee, yatoroka eta independent. 2022, arombere kura ciake nontu na ici aromba ari ati, atikurombera Ruto na atikurombera Raila, we akoya ciake. So ti muntu ukwamua kuroma nwe. Ibo mbenda kwira president na Ameru, tumenye ati ka thina yakwa ira nene, Keitan aitumairwe i Kawira. Buu buru buri o, na twenda turombere Mithika nontu maromba utibi atumba iu yamutethia. Nkuruki Mantili ai na antu makinya kiri kamiti ya antu 11, baria bathuritwe nikenda bathikiria mateta maa marumirite Linturi. Batikolerie siasa iria irio, itukuminya kamiti itu yo i mpango yabwithirue ni antu bakai baria bena thina na Mithika. So ndenda kwira kamiti yolelie uma buria burio na beke siasa kando. Ukia kwithirwa Mithika uti no akuhusika, bamukamatithia mutharaba juti jwawe. Muntu aburi kwaya mutharaba jwawe, ukia kwithirwa kamiti uma ibakwona nteto iria cionthe ikwarua ni serious bond. Ibo bena mandate ya kureta fertilizer. Ibo ulelie na bamwia mbari na uma. Weru Weekend kuma Igembe North, Peter Nicholas Chabari.